Kajan takte buksong tabuk hatai kotor 10 ta 20 tami tongo 10 ta 20 tabuk borok mutamti bangka tik hatai kotor ni bridge ni tiksa light robong kino o stage tangjak kuthumani jaga gari light tongo yangi tabuk busuk borok bangka 10 ta 20 obrok norok na kisa update duano yang kisa phunuk sidi yang go phai tongo phaimasa ka phai tongo yang thakle kai phai tongo yang kisa phunuk sidi busuk borok bangka tabsu jorak tei tabu phungni 10 ta 20 tami tongo o jora busuk borok bangka na kisa phunuk tongo yang phunuk sidi kisa 10 ta 20 tami tongo tabuk jora si kisa borok bang thea ko tabu yang kisa phunuk sidi je bangmana singnuko tabu phai tongo engke tei srapsen pore norok na update doano busuk borok bangai tong tamungui tong nai tong di saya kari